Seijui Peter John akikouvin, chutah le adang jong kikouvin, nangho lai mun a hin chomkhat nei kiginpi uvin, kei che gamla jep ing kating. Thi chan ken kalung hesoh tai tin ana chang uvin ahi. Ulthisan longin ataovin. Ulthisan a long atao laiyin, aseijui ho lah a mi khat Judas Iscariot chunga chun Satan in na ahin tong tan, hiche a Pakaipa chu dangka 30 in ahin johdoh in, Pharisees le Sadducees ho anga jum le jan athohsah in, dangka 30 in ana johdoh in, Gethsemane hon a atao jing lai, lungkham um lai in, hiche Rome sepai ho khut a ana pedoh tan ahi. Hiche chu ana ve u hite. Nilhah khat hi atao jing laiyin, Judas Iscariot lamkai nan Pakai Jesu min in ache tauvin, hiche chun ahin kai uvin ahi. Hinlah Peter in seijui lah a, Peter in hiche chemhing chu aladoh in, Rome sepai ho bil khat chu ana sat pan. Hinlah Jesu Christa chu Pathen hina jal in Rome sepai pa bil chu ana doh kit in, hichea kon chun Pathen hina Messiah hina ana kiphong pan tan ahi. Hichun Pilat Potiphar senga achungto than dingin ahin puiuvin, Jesu Christa chu panpi ding neilou bangin, gamsa bangin ahin kai uvin. Jum le ja thoh in sagoh keuvin, nang le kei chonset ding jing chan gei gentheina thoh in ahi. Pilat henga ahin kailut jeh uvin chun Pilat in jong Christa chu mona neilou ahi ti ahet ahivangin hiche Christa chunga hin themmona kaneipoi tin, hiche Rome mite henga genthei thoh dingin ana pedoh in khut ana kisil in, ama le ama them ana kichan tan ahi. Hichea kipat hin Jesu Christa nang le kei dinga hungdoh ding, ahiloule nang le kei chonsetna gentheisan a sop jing, sop theng jou lou jong a, tahsa le lung kiphadoh in cross chunga thi dingin gim genthei ahin thoh pan tan ahi. Hoitah in na ve u hitin, nui louvin athonpi asei ham ti na gel u hite o sopite ho. Hiche hin, tunia nang le kei chonsetna, khamna thei thil jat chom chom ibolna kona hatdoh dinga hunga gentheina thohna chu ahi. Hichun Pilat angsunga kon ana kaidoh uvin, jepma tin ana jep uvin. Hichea kon chun cross chan geiya khetbeh dingin ahin kai jing jing uvin, thisan naisan loukhum in, gim genthei thoh in, chonse lou chonse bangin hung kingai nem in, jum le ja thoh in kon mang pan jingin ahi. Hoitah in athu gel intin, amin meme a ve hilouvin, chonsetna lhamang ding ihi laitah jeh uvin jong Christan nang le kei chonsetna thi dingin eidei pouvin ahi. Tunia sum le pai sana dangka choh ding nei choh jou lou le Christa ngailutna ahi. Hitichun ama apanpi ding khat mong mong um talouvin, hiche Pilat jengin jong ama lhalou a huhdoh ding tah sangin Barnabas ana lhadoh in Jesu Christa thingpel a khetbeh dingin ana pen, hitichun nang le kei chonsetna gihpu jou louvin lampi a ana lhuhpi jingin cross a. Mipi hon jong Hiche Christa thisan hi keiho le kachate chunga pulhung hen tin, Hosanna tia ana sam jing jing ho chun tunin hiche Christa hi uicha kelcha bangin chilpou ana sih den uvin, akipe theng chapa mi sa tin taitomna ana nei uvin ahi. Hitichun Calvary lhang jonin ul thisan longin, naisan thisan pumin, hiche cross a nang le kei chonset gel pumin lampi ahin jot jingin. Hitichun alhuhpi jing jingin ahi. Hiche Jesu Christa khatbeh a umna ding hin, gucha mi 20 jong ahin kai uvin, ajit veiya ana khatbeh uvin. Hiche Rome te khanglai in, hiche Jesu Christa chonset a chonset lungpina ana gel jiuvin. Tol chongkha a, tol chunga tha ding jong thung jou louvin, cross chunga khai sang dingin, tol penna chu ana um tan. Hiche chun akhut akeng, thingkel a kikel in cross a khai sang dingin ana um tan ahi. Nang le kei jal a genthei natna thohna ho hi, hoitah a gel a tun lha hi. Nang le kei jing jong, ikhut ikeng neocha ding khat in na a, asuna na isah le Christian tunia. Thikil, inchi 6, inchi 7 jeng a, kikhenpi a, hiche natna thohna pa hi, nang le kei chonset jeh hi sopite ho. Hepa, amaho ngaidam in, ipi abol a hiu hepouve. Nangma, Pathen chapa nahi lou ham? Nang jong kihuhdoh in, nang kini jong neihuhdoh tangin. Nangin, vai kijat lou ham? Eini, itoh vai tham vai chan ham hi. Amaho hi, imona neilou hi. Pakai, alenggam nalhun ding tah le, kei jong nadoh jing in. Kabia kasei. Tunia hi kei toh, keima gam loupia lungkham lou ding. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam? Ka damchah e. Ajit avei a kikhenbeh gucha mi jongten hi jing jong khat pan taitomna ana nei in, khat pan vang Messiah Christa Pathen chapa mong mong tin amu chen. Hichea genthei a ulsa longa hin jep Rom sepai ahilouleh ama dinga melma a ding in jong ana taopeh in, ngaidam athum peh in, ana hethem lou jeh hi Pakai ngaidam in, Pathen ngaidam in ati in. Hiche ngaidam athumna kineosah in nang le kei chonset themchanna ding ana hi ahi. Pa, ka lhagao, nangma khut in kape. Hiche Jesu Christa in alung a, ahaina hu lhagao lhan chun, pungkal thum jen thim ana jingin, ling akihot in, keh ana keh in. Chutah le Jerusalem a parda pondal kikhai jong achunga pat in kimlai tah in ana keh tan ahi. Hiche chu ipi vetsah em tile, Judea, Samaria, lam, namlen, namneo um talouvin, mi jouse Christa angsunga lhunna thei dingin Pathen in achapan kot eihonpeh tai ti vetsahna ahi. Bible chu ivet le hiche Messiah, agu achang jong bong lou ding, ahilouleh halse neocha jong bong lou ding tia Isaiah themgao a kona, ahilouleh themgao a kona, ana kisei chu guilhunna dingin, tunin gu chang khat chang bong lou helin, cross a ahin ana chan tan ahi. Amavang hi Pathen chapa mongmong ahi. Taitomna neitah tah in hiche Juda te lengpa ahi, tin a cross a chun ana jih peh uvin, chil ana set khum uvin hiti chun. An tol le vet tah le nuisat ana bol jing uvin ahi. Hinla amaho dinga chonset nung thil in Messiah vannoi huhdoh dinga hung hipa chu ana hepoh uvin. Hiche themgao ahilouleh carpentry insunga peng maimai chapa in ana gel uvin, Pathen chapa ahi ti poi ana tahsan thei pouvin ahi. Vel khat, khut ha beng in ana beng u tile.